We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Ang Tabayanan, nagkapirang lugar sa Naga City, binaha. L300 van hinabon, insidente sa pool sa CCTV. Asin costumes kan Kapuso Stars sa primerong Halloween Ball kan Sparkle GMA Artist Center, ipapasirip. Ang detalye kan mga baretang yan, masunod na. Regional TV, Balitang Bicolandia. Diyos marahay na hapon mga kapuso, uninan Balitang Bicolandia. Hatod niyan pinakadarakula asin pinakabagong mga bareta sa Kabicolan. Ako po si Kate Dalovieres. Kami ang tropa nin katotohanan, mahatod nin mga baretang mayong pikikilingan, mayo nin pigpoprotihiran. Live halidigdi sa GMA Complex sa Naga City, ako man po si Jesse Cruzat. Mga estudyante sa pirang classroom sa Julian B. Militon Elementary School, pig-ibakwar, makalis liwat na bahaon ang pirang porsyon kan eskwelahan. Iba pang parte kan syudad ni Naga, binahaman. Uyan report ni Rosie Nieva. Ngunya na aldaw, apay na nagpreparar ang mga aki sa Julian B. Militon Elementary School sa Barangay Concepcion, Pequeña, Naga City, nganing maglaog sa indang klase. Ani ba kaya sa mga ini, ginibo na ngunyan ang sa indang first periodical test. Alagad pasado alas 8 kasubagong aga, kan magpuunang maglangkaw ang level kan tubig sa porsyon na ini kan eskwelahan huli sa panagos na pag-uuran. Huli kay ni marikas na pig-ibakwar ang mga estudyante sa covered court na ini nganing mailikay sa anuman na peligro. Ang magurang man na si Anjanette, tulos na nagpasiring sa eskwelahan nganing sunduonan sa iyang aki. Dawa kaya piglilikay man kan mga partukdo sa peligro ang mga estudyante, alaga din niya malikayan na maghandal sa seguridad kaini. Sa arog kong mga parent, talagang arog ka niyong makatakot ko baga munta. Dahil taman masabi ang disgrasya. Day naman natapos ang bilog na eksaminasyon kan mga estudyante ni Teacher Cecil Ngunyana Aldaw. Inimakalis tulos niyang pinabalyo sa salbadong lugar ang sa iyang mga estudyante kan nagsupay na ang tubig sa spillway na ini sampang kan sa intang classroom. Day ako nag-expect dahil every time na nagbabaha siya, day man iniinabot. Pero ngunyan po talagang worse na. Para man sa principal kan eskwelahan, mautmang kutaan na niya na magkaiguanan ng mga bagong classrooms na salbado sa mga pagbaha. Alagad na sasabutan man niya na kaipuhan ng dakulang pondo kan DepEd asin kan lokal na gobyerno kan syudad ni Naga para digdi. Ang ano ko kani, sabi ko na nga sa DepEd, kung dahil mapapakarang drainage system kang Concepcion Pequeña, taig din nag-aagi sa mga tubig, i-relocate na lang ang school. Mientras tanto, apuwara sa nasambitan ng lugar. Nagkapirang portion man kan Barangay Kalawag, Naga City ang binaha kasubagong aga. Sigun sa sarong residente, harus normal na ini para sa inda, urog na takada mauranin makusog, pirmi naman sindang pigbabaha. Normal na po ni Igdi, dahil mo na si Kasong Maray, ang mga greenage, dahil mo na papakaray. Kaya yun na po ni. Pangapudan man kaini sa kapwa mga magurang, nabantayan ang sa indang mga kaakian, nganing makalikay sa helang, nadara kan pagbaha. Kaibanan si Jovel Obiso, Rosie Nieva, Balitang Bicolandia. No sale policy sa Camarines Norte pinautubnakan PCG huli sa maraot na kamugtakan kan panahon. Camarines Sur pigsairarum naman sa red alert status
komo pag-andam sa epekto kan mga pag-uuran. Uyan report ni Don Jimenez. Makalis isakat kan pag-asa ang gale warning sa kadagatang sakop kan pirang probinsya sa Kabicolan huli sa Tropical Depression Paeng, tulos na ipinautob ang no-sail policy kan Philippine Coast Guard sa Camarines Norte. Kaya amay pasana pinagbawalan na ang mga lunadang pandagat asinan mga parasira na maglawod. Obheto kaini na masyertong salbado ang mga residente, urug na ang mga mabiyahe sa mga maritime incidents. Apora kaini naka-preposition o naka-andam naman ang mga personahe kan PCG para sa pag-respondi sa anumang emerhensya. Dito naman po sa weather response natin, standby na po yung DRD natin sa Mercedes, saka yung apat na floating asset natin ay naka-preposition na sa lahat na substation natin. Mientras tanto, nagpaluwas naman ni memorandum si Camarines Sir Governor Luigi Villafuerte para sa mga LGU, barangay, PDRRMC as in mga MDRRMC. Iniing koneksyon sa pagdeklarar kan red alert status sa bilog na probinsya, bakusa na para sa papaboto na undas, alagad ko mo preparasyon para sa posibleng epekto kan maraot na kamugtakan kan panahon. Pig-alerto naman ang mga opisyal asin ang mga residente na nasa landslide asin flood-prone areas na pirming maging rigmat sa gabos na oras. Ini si Don Jimenez, Balitang Bicolandia. Padagos na pigbabantayan ngunyan kan pag-asa ang bagyong Paeng na nagihiro pasiring sa sulnupan kan Philippine Sea. Alas 4 kasubagong hapon kan huring mahiling ang lokasyon kan Tropical Depression Paeng sa 945 kilometers sirangan kan Eastern Visayas. Dara kaini ang duros na nasa 45 kilometers per hour asin pagbugso na nasa 55 kilometers per hour. Padagos ining nagihiro sa rikas na 10 kilometers per hour. Sa ngunyan mayo pa man in tropical cyclone wind signal, alagad pigpapalikay na kan pag-asa ang publiko sa posibleng pagbaha asin landslide sa mga apektadong lugar. Nagkapirang pasahero sa probinsya ng Camarines Sur amay nang nagbiyahe pasiring sa Masbate para sa undas. Biyahe kan Roro da iman pigsuspindir sa ibungkan makusog na pag-uuran ngunya na aldaw. Uyan report. Dawa makusugan bulus kan uran. Nagpirit ng magbiyahe ngunya na aldaw si Marie Cris, kaibanan ng sa iyang aki, gigan sa probinsya ng Camarines Sur, pasiring sa Burias Masbate, tanganing mag-obserbar kan Todos Los Santos. Para kay Marie Cris, mas marahay kun amay magbiyahe. Urug na ta syerto subot na dakulan mga pasahero na maruso sa Pasakaw Port sa katapusan kan bulan ni Oktubre. Iyo po ta ganing makaiwa sa siksikan po baga. Tapos may route pang panahon. Pag siksikan po baga, matakot may COVID pa po baga. Kaya iwas man po iraray. Si Rosa Liman, na inibanan magpa-check upan sa iyang tiyahon sa syudad ni Naga. Pangaji na sana ang babalunon durante kan sa indang biyahe. Sana po maaway yung Panginoon na hindi matuloy yung bagyo. Kasi po nakakaawa naman po kaming mahirap kasi yung mga katulad namin, mayroong kaming mga tanim. Sigun sa Philippine Coast Guard, mayong pigansilar na biyahe ni Roro ngunya na aldaw. Huli tadawa ang makusugan uran, kalmado man giraray ang kadagatan asin mayo sindang nahihiling na anumang peligro para sa mga biyahero. Ang maulan lang naman, hindi naman yung hangin, hindi naman ganong malakas. Yung dagat is kalmado pa naman. So, ayos pa naman. Ulan lang naman ito. Sa ibong kainiliwat man na nagpatanid si Libreha sa mga saradit na parasira, naday na magpirit pang maglawod in kasong magkaigwanin makukusog na hukol sa kadagatan. Kung kaya ang parasira na si Tatay Edgardo, imbes na maglawod, mapuli na sana sa inda, tanganing ipreparan sa indang harong sa anuman na posibleng mangyari darakan pigbabantay ang bagyong Paeng. Sana dapat dahil man magdagos ang raot ng panahon sa muya, sa tuya. Tangarig, taarog baga ka ng mga tios man kami. Goro mahadit mong baga anong. Mientras tanto, nainot namang sinabi kan pag-asa na magigin mauran ang obserbasyon kan Todos Los Santos huli sa presenting weather system sa nasyon kung kaya pagirumdum kan PCG sa mga biyahero. Yun nga, wag nang kumilit may stranded lang naman tayo kung pili natin yung pagpaliban yung biyahe natin. Pagpaliban lang natin. Kaibanan si Gerald Gandia, Jesse Cruzan, Balitang Bicolandia.
Public Safety Office kan syudad ni Naga mapautub ni rerouting scheme sa maabot na November 1 asin 2. Uyan report ni Rosie Neva. Kasabay kan pagruso kan kadakol na tao sa mga kampusan tungo niya na undas, biglala o manaman ang magabat na trapiko sa syudad ni Naga. Kaya puwera sa seguridad na ipapautob sa Romanan Traffic Management sa tututukan kan Public Safety Office. Sigun kay Rene Gumba, pamayo kan PSO Naga City. Dai man sinda mapautob nin road closure sa pirang lugar sa syudad, imbes ipapautob ninda ang mga rerouting schemes. May maning road closure, alagad may mga rerouting kita kang bihikulo, particularmente dyan sa may Balatas area. Magiging one-way ang Balatas area po na alas 12 nin utos sa Nobyembre 1 hasta alas 3 ni mag-umagahon sa Nobyembre 2. Gagamito na agihan kan mga tao ang tuong parte kan tinampo, mantang tutugutan man na magparada nin lunadan sa walang parte. Two-way man sa kalabaan kan Peña Francia Avenue asin San Felipe. Hulit na mahiwas na ang mga tinampo sa lugar kung kaya tutugutan naman na magpark ang mga lunadan sa mag-ibong na parte kan tinampo. Mantang Iguaman subotin mabukas ng mga pribadong lugar na ipapagamit como parking area. So duwang lane usable, two-way, and then sa mga remaining lanes kung kukulangon kita ng parking area ipapagamit ta. Mientras tanto, ma-deploy man sa mga kampusanto ni mga police personnel as iniba pang grupo na marikas na makakatabang sa mga daipig lalaoman na emerhensya. Kaibanan si Jovel Ubiso, Rosie Nieva, Balitang Bicolandia. Kapuso Artists, game na game na nag-atindir sa primerong Halloween Ball kan Sparkle GMA Artist Center suulot ang sa indang creative costumes. Uyan report ni Don Jimenez. Nagtiripon ang mga Kapuso celebrity sa Silo at the Palace sa Bonifacio Global City para sa kainot-inoting Halloween Ball kan Sparkle GMA Artist Center na pigmemerar como The Sparkle Spell, Ghosting Made Fun. Kasabay ka inipig herasman kan mga Kapuso artist kung paano ninda pigprepararan sa indang mga sadiri para maipahilingan sa indang most creative, scariest, sexiest, and most stylish costumes. Syempre, specific na preparations namin is hinanap namin kung anong makeup ang gagawin namin dito kasi yung makeup is medyo mahirap. Siguro yung preparation pa, pinanodelit namin yung corpse bride. Puon sa mga character kan Disney asin Marvel, yaon man ang mga icon kan pop culture, mga nakakatakot na kontrabida asin ang mga fictional horror characters. Kaya ito yung pinili ko for tonight kasi part din to ng childhood ko when I was growing up. Ito yung isa sa mga larong nag-skyrocket sa akin into gaming. Of course, I came as Ursula, a villain tonight. Oo, alam mo, hindi ko alam kung paano ko naisip tong concept na to. Nagtitaping lang kami, tapos bigla na lang siya pumasok sa utak ko. Huli ta Halloween na, daiman pwedeng mayo ni niheras ang mga Kapuso artist nin mga ghost encounter o ang mga nakakatakot na nangyari sa sainda, arugan bangungot, sleep paralysis, mga nadangog na nakakatakot na boses, white apparition, asin mga nakakagirabong eksperyensya. Actually, feeling ko na mabilis ako makaramdam, pero hindi po naman ako nakakakita. Sabi ko, na-experience na nila yun before. Sabi nila, uy, sabi ko, kware, sir, I heard you also experienced this through YouTube, may nagparamdam sa inyo, ganyan. Ah, yeah, oo, there's a kid lurking around the booth, sabi nila, tapos bata lang yun. Siyempre, yaon man ang mga update, gikan sa mga sikat na Kapuso celebrity, dapit sa sindang presenting mga palabas. Mantang ang ibang newly signed Sparkle artist, preparado naman na ipahiling ang sindang talento komo sarong Kapuso. Ang iba man excited na para sa mga proyektong nakatagama sa sainda. Ini si Don Jimenez, Balitang Bicolandia. Ini ang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Ini ang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Pagsuulot nin face mask sa indoor spaces, pigtutulod namang gibuhong voluntaryo kan gobyerno nasyonal. Alagad health experts, may pagduwa-duwa digdi. Kung taano aramon ta sa pagtutok live ni Jessica Kalinog. Jessica? Kate, ang concern kan pirang health experts sa Camarines Sur, nagpapadagos pa ang pigaatubang na pandemya kan interong kinaban. Kasi igwa pa ng gadin mga nagpupositibo sa helang na COVID-19. Kung hahalion o dain na uobligahon ang pagsuulot nin face mask,
Both sabihon may inaan man ang proteksyon kan lambang Pilipino kontra sa nasambit na helang. Labisarong bulan makalihis itugot ang voluntaryong pagsulot nin face mask sa open spaces o sa luwas kun sa iniguanin maray na bulos kan duros, parehong panundo naman ang pigtutulod na ipautubhon niyan para sa indoor spaces. Komo resulta as inapagkaoroyunan sa pinakahuring cabinet meeting kan mga opisyales kan gobyerno nasyonal, nakatalaan na magpaluwas nin executive order si Presidente Bongbong Marcos sa rekomendasyon kan interagency task force na nagtutugot na gibuho ng voluntaryo ang pagsulot nin face mask sa laog kan mga establishmento asin opisina. Alagad tuyong malunad sa mga pampubliko asin medical na transportasyon asin malaog sa medical facilities, obligado man giraray na magsulot nin face mask. Sigun man kay Dr. Maria Margate kan banwaan nin Baaw, Camarines Sur, kun well-ventilated o igunin maray na bulos kan duros ang lugar, pwede ining ikonsiderar. Alagad kun bako, dapat na obserbaran man giraray ang health protocols. I were the one to give my opinion as municipal health officer. Hindi ko pa i-advise yung magtanggal ng face mask. Kasi unang-una, meron pa rin naman naglalabas sa mga kaso. Every now and then, may paisa-isang lumalabas na COVID case. Dugang pa ni Dr. Margate, dai paninda na aabot ang benchmark ng Department of Health pag-abot sa vaccination coverage. Urug na sa booster dose. Kaya importante subuot na utubon man giraray ang minimum public health standards mantang dai pa napapara ang COVID-19 pandemic. Is dapat talaga ma-ano yung vaccination. Dapat magpabakuna tayo lahat at i-follow natin yung required na doses. Para kumbaga protektado ang ating sarili, protektado natin natin yung iba. So yun ang very important, plus yung following the minimum health protocols. Ngunya napapaaboton ang undas. Piga-antisiparana ang pagruso kan mas dakol na tao sa mga kampusanto asin iba pang pampublikong lugar. Sa lado kan Camarines Sur Police Provincial Office, mas prioridad man giraray ninda ang pagigin salbado asin ang seguridad kan kagabsan. Kaya pigen kami narman giraray nindaan gabos na magsulot nin face mask sa saindang pagbisita sa mga kampusanto. Kung ayaw po nilang gumamit, hindi naman po natin sila na mauobliga kasi nga po meron na pong may directives na po sa taas na po pwede na po, discretion na po nila. But then kami po sa PNP, we will follow pa rin po yung mga safety protocols to preempt yung mga ganitong kaso kasi meron pa rin naman po talagang mga cases. Mayo pa man Kate nin komento dapit digdi ang DOH Bicol. Alagad, pigahalat pa kaya anindaan na opisyal na direktiba hali sa saindang central office. Alagad, enot naman na pigpahayag kan DOH na mas dakol na patong nin proteksyon arog kan bakuna, pagsulot nin face mask, pagutob kan social distancing, pakaray na ventilation asin sanidad, mas halangkaw man ang garantiya na gabos protektado kontra COVID-19. Balik sa imo, Kate. Jessica, igwa naman bang na naunambitan ang mga gobyerno lokal digdi sa Bicol, manungod digdi sa executive order na ini kun ano ang sa indang magiging estratehiya? Sigundo man Kate sa mga nakaulaytan na opisyales kan mga gobyerno lokal digdi sa Camarines Sur, since executive order ini na ibababa kan presidente, obligado sinda na sunodon ini. As in i-implementar man ninda, oras na ibaba na ang EO. Alagad, padagos man giraray ninda na i-encourage an o i-encaminar ang sa indang mga namamanwaan na magsunod man giraray sa health protocols asin mangnuhon ang sadiri ninda, ta importante kaya na sinda mismo protektado man asin padagos man giraray ang sa indang kampanya sa pagpapabakuna kontra COVID-19. Mm-hmm. Kate? Jessica, igwa na bang petsa kunuarin ipapautob ining executive order? Kate, sa ngunya, naghahalat na sa naman na ibaba na ang EO anytime siguro this next month or anytime next week, pwede na ining iluwas. Alagad, basta mapirmahan na kan presidente as in i-release na in public, official na ining magiging epektibo as in pwede naman i-implementar sa mga lokal na gobyerno. Kate? Alright, Joss Mabalos, Jessica. 14,000 na PNP personnel nakadala o nakatalaan na i-deploy kan Police Regional Office 5 sa mga kampusanto sa rehiyon ngunya na undas. We are report. Pirang aldawantes ang pag-obserbar kan Todos Los Santos. Preparado na ang lado kan Philippine National Police sa enterong Bicol Region.
Katakod kay ini nakatala ang mag-deploy nin 14,600 na PNP personnel ang Police Regional Office 5 sa maabot sa 300 na mga kampusanto sa rehiyon. Initanganing masyerto ang seguridad kan publiko urug na ang mga mapasiring sa kampusanto. And as much as possible, we will be observing din po yung safety protocols sa mga cemetery, and alam naman po natin na dadagsain po ngayon dahil almost 2 years na po na hindi tayo nakapag-visit ng UNDAS. This year, yung preparation natin is talagang kailangan namin one step ahead. Mahigot man ay papangalad kan mga otoridad ang pagdaranin deadly weapon, badil, asin mga pamparibok, siring kan makukusog na speaker. Magkakaigwamanin liquor ban, kunsay ni papangalad ang pagdara o pagpabakal nin arak sa laog asin sa bisinidad kan mga kampusanto. May mga kababayan din po tayo na masyadong matalino na papasok po sa cemetery. Ang laman po ng mga mineral water is iba naman po sa tunay na nilalaman. So yun din po ang minamonitor natin sa loob. Mientras tanto, igwamang mga ilalatag na police assistance desk sa luwas o harani sa gate kan mga kampusanto na yung mataw ang asistensya sa publiko in kasong may mga daipig lalaomang insidente. Apuera sa PNP, maabot man sa 15,000 na mga personahe kan manibay mga ahensyas di gobyerno, sirikan BFP, Philippine Coast Guard, AFP, at sinibapang force multipliers ang nakatalaang i-deploy durante kan pag-obserbar kan Todos Los Santos. Kaibanan si Gerald Gandia, Jesse Cruzat, Balitang Bicolandia. Huli sa makusog na pag-uuran na namatean sa probinsya ng Camarines Norte, sarong porsyon kan daga sa Purok 1 Barangay Malatap sa Banuanin Labo ang nagtupas. Mayo manin residenteng nakulugan alagad nadanyaran kaini ang linya kan kuryente sa lugar. Tulos man na nagtarabang ang mga tao sa barangay DPWH Canoreco asin MDRRMO sa clearing operation sa apektadong tinampo nganing maagian tulos nin mga lunadan. Sa ngunyan, possible na subot ang nasa bitan ng highway alagad padagos ang pag-monitor kan mga otoridad para sa mga daipiglalaomang insidente na resulta kan raot kan panahon. Napuli sa inkwentro ang dapat kutaan ng pagsiserbi ng mandamiento de arresto kan mga otoridad sa Zone 7, Barangay Bariu, Libon, Albay. Sigun sa report kan PNP, mga miyembro kan Concepcion Criminal Gang ang subject kan warrant of arrest alagad napuli ini sa riribayanin putok nin badil. Tulos man na nagbugtak nin mga checkpoint asin blocking force ang mga otoridad sa mga posibleng exit points kan nasambitan ng mga suspetsyado urug na sa Barangay Bonbon, Libon, Albay. Sa kanya nagpapadagos pa ang investigasyon kan mga otoridad sa nasambitan ng insidente. Mantang nagahaloy, mayo nin pinapalampas na eksena ang mga Kapuso viewers sa Maria Clara at Ibarra. Hasta sa kanya padagos man na nagtitrending ang mga karakter nin da Barbie Forteza asin Dennis Trillo na nagaganap komo Clay asin Ibarra huli sa pigpapahiling na tibay kan mga ini sa pag-arte. Hayang unya nabanggi, liwat na naman bakitang papakiligon ninda Clay Fidel asin Ibarra. Nagpupuo na ba talagang magkagusto si Clay ki Ibarra? Ramon Dayan at Chan, alas 8 nin banggi sa GMA. Ini ang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Ini ang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Pag-turn up sa nakaparadang L300 van sa siyudad ni Naga sa pool sa CCTV. Si Rosie Nieva nakatutok. Pasado alauna ni mag-umagahon kasuudma, mahihiling sa CCTV footage na ini ang sarong lalaki na nakasulot din puting kopya asin naglalakaw sa Misericordia Street sa Barangay Tinago, Naga City. Aban-aban pa, nagpundo ini sampangan kan L300 van na nakapark sa gilid kan tinampo na pagsasadiri kan pamilya San Telises. Hasta sa binuksan ka ini ang lunadan asin naglaog, makalisan pirang minutos liwat ining nagbaba. Asin ka nagbalik, pinaandar na kaini ang lunadan hasta sa dagos na naghali. Sigon kay G. Santalises,
Pigagamit ninda sa saindang negosyo ang nasambitan ng lunadan kung kaya labian sa indang kamautan na maibalik ini sa sainda. Around 6 o'clock, napansin ni Mayo na si L3 May. Tapos sabi ni Agom, yaon niya dyan nakapark. Sabi ko, alat lang, i-check ko ang CCTV. So na-check mo si CCTV, sakto lang si pagbukas ko, 1:57 a.m., pahaliuna siya. Saruman sa pigihiling na anggulo kan kapulisan, natibaan igwang kabisto ang mga biktima na may kapot nin duplicate key na iyong nasa likod kan insidente. Pigahali ta itong possibility na master key ang gamit. Kasi kung may master key ka, ang sarong carnapper na master key, modesty aside, mapili siya ng maray na sasakyan. Ano po? Mapili siya ng maray na SUV kasi master key yan. Mientras tanto, inalerto naman sa ngunyan kan NCPO ang gabos ng mga PNP station sa syudad asin mga pagtaraid na lugar nganing masusog ang nasambitan ng lunadan. Ining kaminarman kan mga otoridad ang may mga sadiring lunadan na magkaigwanin mas marhay na garahe asin pirming maging rigmat, urog na sa saindang mga pagsasadiring gamit nganing malikaya na ang mga siring na insidente. Kaibanan si Jovel Ubiso, Rosie Nieva, Balitang Bicolandia. Short film making contest na tampok ang advokasya kan o laban kontra droga pigkundusir sa Pamplona, Camarines Sur. Mantang 54 mga banwa na sin barangay sa Bicol Region pigdeklarar na dugang na drug cleared kan PDEA. Uyan report. Sa nagpapadagos na laban kan gobyerno kontra illegal na droga, sarong short film making contest ang pigkundusir sa barangay San Isidro sa banwaan in Pamplona, Camarines Sur. Sentro kan tema kan short film, an manungod sa maraot na epekto sa pamilya asin sa komunidad, kan pag-imbuelto asin paggamit nin illegal na droga. Kumpwesto ang mga partisipante, nin mga senior high school students, hali sa sarong pampublikong eskwelahan sa lugar. An kada saro sa sainda, pigbidan sa indang tibay sa pag-arte asin pag-ibunin pelikula. Maganda naman, maganda, lalong-lalo na sa ang impact sa mga tao dito sa amin, mga kabarangay ko, na bibigyan ng... Kumbaga nadadivert yung oras ng mga kabataan, hindi malulong doon sa mga illegal na gawain na nabibigyan maliban sa sports, merong ganitong programa. Nakareceive man ng cash prize ang mga nangganang estudyante hali sa Konseho de Barangay kan San Isidro. 54 mga barangay asin banwaan man sa Bicol Region ang deklarado ng drug cleared kan Philippine Drug Enforcement Agency Region 5. Sa 10 beses na pagkundusir ng deliberation kanahensya ngunyan na taon, inisubot ang pinakadakol na naideklarar na lugar sa rehiyon na klarado na sa illegal na droga. Sigun kay PDEA Camarines Sur Provincial Officer Mark Viray, banwaan in San Jose ang may pinakadakol na drug clear ngunyan na bulan na igwanin anum na barangay candidates. So ang implication po nito, the barangay, the PNP, the PDEA, of course, and other stakeholders, especially the LGU, is working together. This is a holistic approach. Kaya lahat po ng... sangay ng gobyerno is nagtutulungan po para maparami ito. Naging dakulang tabang masubot sa akomplisyemento na ini ang pagkakaigwanin omnibus procedure in declaring drug-affected barangay o ang pagkakaigwa nin sararong mga panundon na dapat sunodon sa pagpasanin rekisitos para sa drug clearing program kan gobyerno. Patuloy po natin tagkilikin yung programa ng gobyerno na tayo magbagong buhay at lumayo po sa maling gawain lalo na sa pag-involved sa illegal drugs. Kaibanan si Gerald Gandia, Jesse Cruzat, Balitang Bicolandia. Philippine National Police asin publiko positibo sa magiging resulta kan pagpirma ni Pangulong Bongbong Marcos sa SIM Card Registration Act. Mga scam incident piglalaomang mababawasan na. Uyan report ni Rosie Nieva. Haros kadaklan sa mga insidente na naririsibing unyan kan opisina kan Camarines Norte Provincial Anti-Cybercrime Response Team ang manungod sa mga spam asin scam messages. Kadaklan sa mga insidenteng ini, ani pinasairarum na sa operasyon asin ani ba naman ang naso na dananin maninigong kaso. Kaya makalihis mapirmahan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang SIM Card Registration Act, naglalaom ang mga otoridad na mababawasan na ang mga siring na modus. Sa paagi kaya kan lay na ini, mas marikas na masususog ang pagkakabistuhan kan mga taong may sadiri kan mobile number na pigagamit sa saindang illegal na aktibidad. Pag yun ay na-implement na, madali na mag-trace tayo nito mga number na to.
kasi magkakaroon na po tayo ng registration. Mientras tanto, ikinaugmaman ni Nican publiko para kay Asinda sa panahon ngunyan, sunod-sunod na talaga ang mga nagdetect sa indang mga numero na nagpupurbar na manloko. Sa paagikan Lena ini, naglalaong subuot sinda na madadakop na ang mga taong nasa likod kan mga scam na nangyayari. Oh, marami. Yung nanalo daw ako, nakakaloka yun. Grabe naman, di pa rin ako nayaman. Dami ko nang napanalunan. Well, matitrace nila yun kung sino yung taong nagtetek sa kanila. Yun lang naman yung mostly benefit nun. Tsaka makikita na din kung sino yung mga scammer. Alagad man tang mayo pang pigbababang IRR, nagpagirumdom ang girare ang mga otoridad sa publiko na pirming maging alerto nganing malikayan na mabiktima kan mga siring na insidente. Ini si Rosie Nieva, Balitang Bicolandia. Sarong kotse na biyaheng kapitol sa Banwaanin Pili ka Marina Sur, nasa abitan kan sarong trailer truck. Nakabanggang lunadan, duminulag subuot makalihis an aksidente. Si Jessica Kalinog nakatutok. Rapak ang likodan na parte, mantang nakabangga pa sa nakaparadang pick-up, ang pulang kotse na ini sa Barangay Palestina, Pili ka Marina Sur, makalihis na masa abitan kan sarong trailer truck. Sigun sa pirang nakahiling sa nangyari, makalihis masa abitan ang kotse, nagluway-luway panin padalagan ang trailer truck, antes na duminulag. Medyo mabilis din po, pero ano, parang paano po ata itong kotse, pag-ilid po, tapos po, sinuro na po niya, nasuro, nakakalagkod po ng truck. Yung nga po, dumiretso na po siya. Ang pulang kotse, pasiring kota na sa trabaho kan mangyari ang aksidente. Day naman ini nagtaupanin komento dapit sa insidente. Ang nakaparadang pick-up man sa gilid kan tinampo, pagsasadiri kan 53 anyo sa si Jonena Bonete, na kan mga oras na ito, nakatalaan ang ikargaan mga order hali sa indang tindahan. Buti hindi yung truck, kasi yung truck may tempered glass yun. Problema pa. Kapapakaray lang pati kaya niya na naman nangyari. Hagad man ni Jonena na masusog ang driver kan imbueltong trailer truck, tanganing mapanimbag sa iyang ginibo. Maswerte na mayo man ni nairido o nalugadan pa sa aksidente. Sa presente, nagpapadagos pa ang investigasyon kan Pili Municipal Police Station dapit sa nangyari. Permimang pagirumdum kan mga otoridad na sa mga araw kaining pagkakataon na may maraot na panahon asin mahal nas ang mga tinampo, importante na pirming nagpapasiguro ang mga motorista. Antes maghali, syertohon na nasa tamang kondisyon ang lunadan asin magluway-luway sa pagpapadalagan, tanganing maibitaran na mailaag sa peligro ang sadiring buhay, pati inakan kapwa motorista. Kaibanan si Carlo Abunita, Jessica Kalinog, Balitang Bicolandia. Nagkundusir nin Municipal Wide Cleanup Drive kan nagtalikod na aldaw ang Banwaanin Libmanan ka Marina Sur. Inapod ining linis barangay, linis bayan. Kunsay nakisumaro sa aktibidad ang 75 barangay sa nasambitan ng Banwaan, kaibaan mga opisyales di barangay, empleyado kan LGU, manibaybang ahensyas di gobyerno, mga pribadong grupo asin organisasyon asin iba pa. Sigun kay Mayor Jess Camara, parte man inikan sa indang pakikisumaro sa International Day of Climate Action na nakaangkla sa advokasya kan Banwaan sa pangataman kan kapalibutan. Harayo kaya subuot sa helang ang mga tao kung malinig ang pigiistaran ka ining komunidad. Apilaman kan alkalde sa saya mga kaymanwa, ugaliong magpartisipar sa mga siring na aktibidad na yung mataong dalan pasiring sa malinig asin mauswag na Banwaan. Mantang padagos na pigpapadangat kan mga viewers ang Startup PH, padagos man ang pasasalamat kan mga cast kaini sa publiko. Sinabayan pa ini kan bonggang Thanksgiving party na pig-organisar ni Dabea Alonso asin Alden Richards para sa mga cast asin crew kan Startup PH. Huli kay ini mas urog pang pigaganahan sa pagtatrabaho ang gabos tanganing mas makahatod nin kaugmahan sa mga paradalan. Kaya ngunya nabanggi liwatang ang tabayanan ang mga maiinit na eksena. Masusukol na kaya ang tibay kan team ni Danny asin ina sa pagpupuon kan hackathon. Si isay kaya sa mga ini ang mangenginotan. Aramunta yan atyan pagkatapos kan Maria Clara at Ibarra. Madadalan ang episode niya ini asin iba pang pinakahuring lokal na bareta sa official website kan GMA Regional TV. www.gmaregionaltv.com. Pwede man kamong magbisita sa samuyong official YouTube channel, GMA Regional TV. As in, i-click ang subscribe button para sa pinakamainit na bareta hali sa man iba-ibang rehiyon.
Mabalo sa mga kapusong Bicolanong nagantabay, maging sa mga kapuso niyato abroad. Ninhulita sa GMA Regional TV, Local News Matters. Mga kapuso, 60 days na sana, Pasko na. Asin yan ang pinakadakula asin mainit na bareta sa Kabicolan. Ako po si Kate Dalavieres. Ako man po si Jesse Cruzat. Kami ang GMA Regional TV, Balitang Bicolandia. Maserbi, nin buong puso para sa Pilipino.